Jotono sanja kaham, kha khlaio kaham no tongmani hani. Ang bo kaham no tongo, kaisa video chikonsa tubui tongo ba tubukha ba swnamkha, hwnkhe omo wngkha TET exam rwnai rokni bagwi. Bwskango chini TET exam tongo, borokni bagwi specially o video swnamjak kha. Hwnkhe phaidi nai nai legena bo hai video ba tam topic no twi. Hwnkhe ang je TET rwnai rokni bagwi jotoni bagwino o video wngnai. Hinkhe TET ni chwng syllabus nai naikha hwnkhe chwng omo TET 2 ni Kokborok syllabus hinkhe o jaga o chwng grammar ni, kwbangma borok grammar part no kisa bujiya rok wngo. Hinkhe borokni bagwino obo special swnamna thangkha. O jaga o chwng kaisa nukha ikomo kokbak kokbokocho swlaimung. Kokbak pot poriborton hai ta, Bangla bai hinkhe pot poriborton. Hingke chwng agi rogo cherai rogo porikha, tabuk hingka hingke ang bo male manglak kha, Bangla rok bai swlai di hingka hingke manglak, hintu Kokborok bai hingka hingke kisa misa bujikha, kisa misa saimankha, hingke abono norokno tini share khlainani thangwi tong ba share khlainani nai tong. Kokbak kokbokocho, obo wngkha chini part of speech ni kaisa kainwi je part tongmani obono change khlaimani, ayangni ayango twlangmani, jemon noun ni verb o twlangmani, noun to verb bahai khe change wng, verb to noun bahai khe change wng, abono o jagao swlaijakmani, a swlaimungno no pot poriborton hwno, hwnkhe. Phaidi bisingo habwi nai legeno omo TET 2 rokni kokbak kokbokocho swlaimung, Bangla bai hinkhe pot poriborton. Hinkhe ang oro kisisa swnamkha kokbak swlaimung. Hinkhe oro chwng kokbak swlaimung hingkha hingkhe o jagao chwng tamo nukha mung eba khlai, mung eba khlai, mung to khlai hai ta hingkhe noun, mung mane means o jagao omo mung mane tamo hingkha hingkhe je bujiya rok wngwi mano, Kokborok bujiya hingkhe bo English bai swi rwkha, omo noun, khlai hingkha hingkhe chwng verb hinwi hwno bono, VRB, omo verb. Hingkhe khlai hingkhe verb, mung hingkha hingkhe noun. Hingkhe mungni noun o thangnani ba noun swlainani hingkha hingkhe tamo change wng kisisa o sutro mankha hingkha hingkhe jesa phano kothin phaito jesa phano gotho manwi thani kino sutro kisisa manani nangnai. Hingkhe sutro mankha hingkha hingkhe norok bo omo kwlaisasa hinwi no uansuknai ba nangnai. Hinkhe chwng saimano mung, means noun hingkha hingkhe, noun hingkha hingkhe ha sakao je tongtwrwi bumung, jagani bumung wngthun, hachuk hataini bumung wngthun, twima twisani bumung wngthun, mwtai ataini bumung wngthun, borokni musukni jesa phano bumung hingkha hingkhe no noun. Hinkhe no khlai hinkhe no verb, chwng saimano je samung khlainai bono verb, bono khlai, hinkhe Kokborok bai hinkhe khlai. Hinkhe oro noun ni verb twlangkha hinkhe tamo hinkhe chwng example nainai laino hinkhe o jagao chwng omo kaisa muitu ma narwknai, ma, mung, nai. Ma tongna nangnai, mung tongna nangnai, nai tongna nangnai. Hinkhe o kaitham manwi no kisa sutro omono muitu ma narwknai. Jephru bwskango ai jephru ukologo ma thepajak, mung thepajak, nai thepajak, hinkhe chwng abono noun hwnwi ma sininai, means mung hwnwi chwng sininai. Hinkhe mung sininani bagwi chwng last o kokthaini o thepajak tongnai, o wakhlai rok hwnwi chwng ulo rok topic rogo mannai, wakhlai means suffix. Je paithago thepajak hinkhe ma thepajak tongnai, mung thepajak tongnai, nai thepajak tongnai, hinkhe abono chwng noun hwnwi sininai. Hinkhe khwlaio thangphuru hwnkha hinkhe aborokno khagwi rwnai bas paikha. Hinkhe kaisa example chwng nai nai laino. O jagao ani oro kaisa boi tongo, jemon chwng biyangni hoite tabuk twlangnai, jemon chwng khwlaini simi mung ba mungni simi khwlai. Hinkhe ang tamo jemon puila khwlaini simi verb twlangano. Hinkhe khwlaio jodi ang kaisa nakha, cha phan nakha, cha. Hinkhe English bai khe eat. Hinkhe o cha no ang tabuk omono khwlai hinwi mankha, hwnkha hinkhe khwlai hinwi chwng jodi omono noun no twlangnani hwnkha hinkhe change khlainani, kokbak swlaimung, hinkhe pot poriborton khlaina thang hinkhe khwlaini ang jodi noun no twlangkha hwnkha hinkhe ang tamo tongna nangnai hinwi sakha oro ma, mung, nai, ma thepanai. Hinkhe cha bai tamo gothok hwnkha hinkhe chwng oro chamung rimano eba chanai rimano eba chama rimano. Hwnkha hwnkhe o kintu o kaitham no gothogo, o kaitham no chai tongo. Hwnkha hwnkhe oro chamung phano wngwi mano, chanai phano wngwi mano, chama phano wngwi mano. Hwnkhe o jagao chwng Ma thepai rwkheno omo tabuk noun wngwi thangbaikha. Hwnkhe oro chwng khwlaini mungo thangkha hwnkhe chano chwng mungo twlangkha hwnkhe mung last o iko. Chani pore chwng tamo thepakha mung. Hwnkhe oro chani pore nai thepaikhe bo chwng o jagao obo noun wngwi thango hwnkhe chama omo bo chao, omo chaya tongya hwnkhe omo hairok thepakha hwnkhe bas paithangkha. Cha hwnwi phaikha hwnkhe no chwng chamung, chanai, chama hwnkhe nwng khwlai jephuru phano mungo twlangna hwnkha hwnkhe chwng o mung, ma, nai o mung tham manwi no muitu ma narwknai. Khe tei kaisa kainwi kisa misa pherwi mano ba kisa misa sutro edik sedik wngwi mano, phiya nwng muitu ma narwknai o mungtham manwi no, o mungtham mankha hwnkhe noun bai khwlai mankha. Hwnkhe chwng tabuk jodi o je mungni khwlaio twlangnani hwnkha hwnkhe o jaga mung hwnkha hwnkhe chwng oro chwng jemon tabuk omono rwkha ta chamung. Hwnkhe omo tabuk noun wngwi tongo. Hwnkhe khwlaio twlangdi hwnkha hwnkhe no o je mung tung je tongmani aborokno paithakni abono swkak kamani no verb wngwi thang. Hwnkhe oro chwng cha rwkhe paithak. Hwnkhe jephuru noun ni eba mung ni khwlaio thango, hwnkhe aphuru khe je o thepajak rokno tanwi rwbainai. Oro chamung hwnwi tongkha hwnkhe yang verb thangkhe cha simi no. Hwnkhe o mung rokno tanwi rwkhe, ma rokno tanwi rwkhe, nai rokno tanwi rwkhe verb wngwi thango. Hwnkhe tei kaisa jemon ang oro o chwng mankha phai phano nakha. Hinkhe o jaga o jodi ang verb bai khwlaio phai, phai hinkhe to come. Hinkhe oro tabuk chwng tamo thepanai. Hinkhe oro chwng mung rok thepai rwkhe wngwi thangkha. Hinkhe jodi oro chwng phaimung hwnwi nakha, o jaga o chwng o jaga o phaimung hwnwi mano. Hinkhe oro jodi ang phaimung hwnwi nakha hinkhe yango thangphuru wngkha hinkhe phai rwkha khe paithak bas aswkno. Hinkhe o kokbak swlaimungo noun to verb khlainani hwnkha hwnkhe noun phuru hwnkhe sob somoi no mung ma tongnai, ma ma tongnai, nai gwnang khe tongnai. Hwnkhe abono swkagwi rikha khe no verb bas. Hwnkhe omo kaisa thangkha, omo chwng hwnkha hwnkhe khwlai bai mung paikha, hwnkhe aro mung bo a kokno kok hwnkhe chwng aro kisa swkaknani simi se. Jemon tabuk noun ni khwlai twlangna phuru hwnkha hwnkhe noun hwnkhe mung ba ma tei nai thepajak tongna nangnai. Hwnkhe khwlaio thangkha hwnkha hwnkhe o mung rokno tanwi rwkhaino bas khwlai wngwi thangkha. Hinkhe goron, chwng tabuk khwlaini simi goron, means verb ni simi adjective. Khwlai hinkhe to chwng sai mankha verb hwnwi, hinkhe goron hwnkha hwnkhe chwng English o hwnkha hwnkhe adjective, ADJ, means adjective. Hinkhe o jaga o hwnkha hwnkhe chwng jephuru phano goron no sininani hwnkha hwnkhe kaisa chini goron kokthai kwbangma ko bai wngo. Abo kaisa muitu manna wngnai, chini oro kaham, kotor, kichik, kwpha, kwkha, kwtwi hwnkhe joto ko bai motamuti chini goron kokthai ko bai bango Kokborogo. Khe kwkha, kwtwi, kisi, kwran, kaham, hamya, aborok jotono goron. Goron means tamo hwnkhe goron hwnkha hwnkhe manwino rwgwi kaham, hamya, tormung, lokmung, amo hai sanaino hwno goron. Hinkhe chwng abo kaisa muitu manna rwnai Kokborogo motamuti ko bai goron kokthai achaio. Hwnkhe tei kaisa chwng jak thepajak hwnkhe goron hwnwi muitu manna rwnai. Je kokthaio jak thepajak hwnkha hwnkhe abono chwng kaisa goron hwnwi ma romnai. Hwnkhe chwng thasing je o naima jaga oro jemung chamung hwnma jaga o ang chajak hwnwi rwkhe goron wngwi thangkha. Hwnkhe phai hwnma jaga phaijak hwnkhe goron wngwi thangkha. Jak thepai rwkha hwnkhe no goron wngwi thango. Abono kaisa bokhorogo ma narwknai. Hwnkhe to tei kotor, kophon, kwkha, kwtwi hwnkhe to abo to goron no. Okay. Hwnkhe o jaga o khwlai, khwlai hwnkhe to kan, kanmani to chwng to wear means kanmani ta, kanmani hwnkhe ko yang jak thepai rwkhe no goron wng thang. Kan hwnkhe to khwlai. Thu, sleep, abo bo khwlai. Hwnkhe yang thujak hwnwi rwkhe no paithangkha. Thu hwnkha hwnkhe ko thujak, bas. Hwnkhe no goron wngwi thangkha. Khwlaini goron no hwnkha hwnkhe kaisa jak ma thepanai, abo muitu ma narwknai. Hinkhe o jaga tei kaisa chwng ko ma thepanai, ko thepakha hwnkhe chini goron kokthai wngo, jemon chwng tor. Omo wngkha kokchwlwi, verb mean kokchwlwi, means root word, verb hwnkhe sob somoi no bo, o je bokhiri hai simi tongo, ma kisisa je mul verb ma simi tongo hai ta, root verb ma simi tongo, khwlaio. Hinkhe oro tor. Tor kaisa kintu meaningful word. Hinkhe ormono jodi ang tabuk gorono twlangnani hwnkha hwnkhe torjak khe wngwi mano, hwnkhe kotor bo wngwi mano. Hinkhe o jaga o ko thepai rwkhe no wngwi thangkha hai ta. Hwnkhe goron kokthai tor hwnkhe kotor, ko ham hwnkhe kaham, si hwnkhe kisi. Hinkhe o jaga jodi ang kisi riyawi sijak hwnwi hwnkha hwnkhe abo bo kintu goron kokthai. Hwnkhe goron wngnani bagwi muitu ma narwknai kaisa ko thepana nangnai tei kaisa jak thepana nangnai. Hwnkhe no wngwi thangkha goron kokthai. Hwnkhe no omo hai khe rok phaio ta, hwnkhe kan no jemon kan hwnwi rijak, obono gorono twlang khe bahai wngnai. Hwnkhe gorono twlang kha hwnkhe no nwng muitu ma nangnai, goron manwi no jak thepana nangnai, ko thepana nangnai. Tamwi mwchang naidi, hwnkhe kanjak option tam tong naidi ta. Option to already si tongnai, TET o to option gwnang. Hwnkhe o jaga o jak thepajak tei ko thepajak hwnkha hwnkhe no norok goron kokthai hwnwi romnai. Khwlai hwnkhe to only root verb simi tongo, hwnkhe khwlai hwnkhe kunu thepajak kwrwi. Hwnkhe je thepajakno tanwi rohorbai kheno khwlai, bas, verb. Hwnkhe jemon kanjak, bono tanwi rohorkhe kan. Chajak, bono tanwi rohorkhe cha simi toro. Hwnkhe je se chikonsa kokthai simi tongro kha hwnkhe, ekdom kaisa single simi toro kha hwnkhe abono chwng khwlai hwnwi romdi. Hwnkhe kro tor, ham, si. Hwnkhe no chwng goron phuru khe kisi thepai kha. Hwnkhe omo khwlai to goron means verb ni simi adjective, hwnkhe tabuk ko adjective ni simi verb, hwnkhe same a kokno kok phaio nai ta. Hwnkhe oro ko sijak, hwnkhe omo goron kokthai jak tong, hwnkhe tabuk o jak no norwi rohor khe no khwlai wng thang kha. Kolok, hwnkhe o ko no norwi rohor khe lok simi toro, hwnkhe lok hwnkhe khwlai. Kaham, hwnkhe o ka no norwi rohor khe ham simi toro, hwnkhe no kaham. Hwnkhe goronni mung. Hwnkhe a kokno kok phaio nai tabuk, adjective ni noun o twlang kha hwnkhe tamo wngnai. Hwnkhe chwng noun muitu narwkdi, noun o tamo thepa nangnai samani. Noun o wngkha thepana nangnai kaisa mung, kaisa nai, kaisa ma tongna nangnai. Hwnkhe abo hai tongkhe no noun wngwi thango. Hwnkhe goron hwnkha hwnkhe jak tongna nangnai tei ko gwnang tongna nangnai. Ko means kwbangma word ko bai wngo. Hwnkhe gorono duita muitu narwkna nangnai, noun o tinta manwi muitu narwkna nangnai. Hwnkhe aborokno swkagwi rohor bai kheno a manwi je tongmani abono swkagwi rohor bai kheno verb, bas. Hwnkhe no goron, eko oro chwng nugwi mano kwchak. Eko kwchak, hwnkhe oro chwng omo tabuk goron. Kanjak rok phano wngkha, kwchak rok phano wngkha, kuchuk rok phano, kuar rok phano wngkha. Hwnkhe o jaga kwchak hwnkha hwnkhe eko chakmung. Oro mung thepai rikhe noun. Hwnkhe ko bumung bo oro mung hwnwi hinwi tongo. Hwnkhe mung manwi no o jaga noun. Hwnkhe kanjak, kanmung. Kuchuk hwnkhe chukma. Oro chukmung hwnkhe aswk khwnathokya wngwi thango hwnkha hwnkhe chukma wngkha, oro khe kuar hwnkhe warma. Ni kono tanwi rohorkha hwnkhe no eko kuar hwnkhe kuarma wngwi mano hwnkhe, kintu warma gothok phiro hai ta hwnkha hwnkhe omo hai. Hwnkhe norokni omorok option o tongwi tongnai. Hwnkhe option rutugwi bobo khapi naidi. Hwnkhe bokhorogo kintu abo muitu ma narwknai jak tongkha hwnkhe goron, tei ko tongkha hwnkha hwnkhe goron. Hwnkhe jak tanwi rohorkha hwnkhe no verb, hwnkhe ko tanwi rohorkha hwnkhe no verb. Hwnkhe noun phuru hwnkha hwnkhe mung tongnai, chamung, hwnkhe kanmung rok phano tongnai, hwnkhe mung tanwi rohorkha hwnkhe no verb, hwnkhe aswkno muitu narwknani. Hwnkhe o jaga chwng soita a kok khe khai mano. Jemon puila chwng tam mankha, noun ni simi verb, verb ni simi noun, hwnkhe verb ni simi adjective, adjective ni simi verb, hwnkhe adjective ni simi noun, noun ni simi adjective. Aswkno change khlai mano. Hwnkhe o change khlaima wngkha abono kokbak swlaimung. Hwnkhe o jagao o kainwino muitu narwknani, gorono phuru hwnkha hwnkhe jak bai ko thepajaknai, tei noun hwnkhe mung, ma, nai, o mungtham manwi thepajaknai. Hwnkhe o mungtham kwrwi khagwi rohorjak hwnkhe no khlai eba verb. Bas aswkno. Hwnkhe aswk kisa poito buji manglak hai de norok. Omono buji exam rwkha hwnkha hwnkhe norokni mannai hai ta, means exam khom khom wngnai hai ta, omorokno buji thangkha hwnkhe. Aswk kwlaisa sa jotono buji khna hwnwi uansugo ba jotono man khna sai man khna hwnwi uansugo hai ta. Hwnkhe oroni bisingo confuse tongkha hwnkhe comment rok khlai sadi, ang comment rok waisa waisa naio, hwnkhe comment rok reply rwano. Hwnkhe kokbak swlaimung Bangla bai pot poriborton. Hwnkhe noun ni verb bo bahai khe change wng, verb ni bahai khe noun o thang, hwnkhe noun ni bahai khe adjective o thang ba adjective ni bahai khe verb o thang. Hwnkhe ang aswkno saka, kainwi manwi muitu narwknai sutro ma, mung, nai. Omo hwnkhe noun o tongo, noun thepajak phuru chamung phano wngnai, kanmung phano wngnai hai ta. Hwnkhe verb hwnkha hwnkhe ekdom chikonsa, o mung rok, nai rok bono tanwi rohorkha hwnkhe no verb. Hwnkhe gorono thangna phuru hwnkhe tei kaisa muitu narwkna nangnai jak bai ko. Iko kan hwnkhe omo khlai eba verb, kanjak hwnkha hwnkhe no adjective eba goron. Hwnkhe eko ko tei kaisa tongo, hwnkhe tor, hwnkhe oro kotor hinwi khe no ko thepai rikhe no goron. Hwnkhe omswkno muitu narwknai bas. Hwnkhe no norok oroni phaikha hwnkhe mansinai hai da. O kainwi no muitu narwkdi. Hwnkhe oro kintu soita possible wngo, bahai bahai khe noun ni simi verb, verb ni simi noun, abo no ulta. Khwlai ni simi mung, eba khwlai ni simi goron, goron ni simi khwlai, hwnkhe tei waisa goron ni simi mung, mung ni simi goron. Aswk change khwlai mano, abono pot poriborton, obono kokbak swlaimung wngkha hwnkhe buji khna hwnwi kha khlai. Hwnkhe tini bagwi aswk no wngsitun, jotono no hor kaham, bujiya wngkha hwnkhe comment khlai sadi, ang try khlainai comment rogo reply rwnani, hwnkhe aswk no wngsitun.